fell-awen, ansuf yes-wen ɣur-neɣ ɣer da tɣiwant-nneɣ n At Cbana. Nekki président de l'association Asirem, Xaled Sexri. Nheyya-d ass-a leqdic-agi i Dda Lmuhub, ad s-nerr tajmilt. Nheyya-d, nerna neɛreḍ kra les associations, des écrivains, d imedyazen, bac nheyya-d leqdic d amecṭuḥ akka kan i Dda Lmuhub, bac ad s-nerr tajmilt. Ad s-nini yeɛṭi ṣṣeḥḥa mi d-yusa, yerza-d ɣur-neɣ dagi. Azul fell-awen. Nekki Nadir Sexri, uraɣ tamɛayt n tfunast n yigujilen. Tamɛayt-ayini n tfunast n yigujilen, ahat d tayini i yellan d aẓar, yal yiwen asmi ara yili meẓẓi, yella d acu fi yecfa akkayini mliḥ, nekkini cfiɣ-as mliḥ, asmi i yi-tettḥekku jidda, ad s-yeɛfu Rebbi. Ihi, deg sin ɣer da, umbeɛd nella d iqeddacen akka deg tdukliwin yemgaraden. Nqeddec deg tdukla Usirem. Ɛerḍeɣ ad aruɣ. D acu ara d aruɣ? Uraɣ taqsiṭ-ayini, tamɛayt-ayini, i ɣ-d-irebban merra, tafunast n yigujilen, uriɣ-tt s tmaziɣt, ɣas akkenni tira ur telli ara gar ifassen-iw akken ilaq, s tuccḍiwin akkit, meɛna uraɣ-tt. Asmi tura tfuk, rriɣ-tt-id ɣer tutlayin nniḍen, tutlayt tafransist akked tutlayt taɛrabt, i wakken ad tili gar ifassen n wid ur nessawal ara tamaziɣt. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen deg tɣiwant n At Cbana. Donc, di tazwara, je tiens à remercier l'association Asirem, neɣ tidukla tadelsant Asirem n taddart Walmaysan, f l'activité i ɣ-theyya ass-ayini. Donc, je le remercie infiniment. Nekkini s yisem-iw, Monsieur Cherfa Chouaib, en tant qu'acteur associatif de la commune n At Cbana. Je vais faire un aperçu sur l'activité associative au niveau de notre commune. Donc, taɣiwant n At Cbana akk, c'est-à-dire akken i llant akk tɣiwanin un peu partout, tesɛa différentes associations, soit ayen yeɛnan deg yidles, soit ayen yeɛnan le sport, soit ayen yeɛnan tudert neɣ la santé du citoyen. C'est des associations qui activent sur le terrain, malgré le manque de moyens et le peu de moyens i nesɛa gar ifassen-nneɣ, c'est-à-dire, akken i qqaren, il y a encore quelques acteurs associatifs qui résistent encore et qui essayent de contribuer, akken qqaren, pour l'amélioration des conditions i deg yettidir mmi-s n At Cbana en particulier, neɣ mmi-s n At Wertiran en général. Xedmeɣ traditionnel, leḥwayeǧ i xedmeɣ-tent deg uxxam. Huma tacbanit. Ass-agi usiɣ-d ad d-sekneɣ d acu i xeddmeɣ deg uxxam, tameṭṭut i yellan tella deg uxxam, leḥwayeǧ-is axaṭer ur d-ttbinent ara. Usiɣ-d ass-agi bac ad tent-id-sbineɣ d acu i xeddmeɣ deg uxxam. Hatay. Wagi d ilemcan i gezzmen tifelfilin tizeggaɣin. Mi ara tent-gezmen, ttɛeddan-tent ad qqaren, xaṭi lweqt n ccetwa ulac ifelfel. Ttekksen-d wayini, ad sserkmen nnuba mertayen, ad s-kksen, xaṭi ttɛeddan-as lmelḥ mi ara s-sseɣren, ad sserkmen nnuba mertayen, wa s-ɛellen zzit, cwiṭ n tiskert, wa d iččučč. Wayini d asqif. D azemmur usqif. Ad t-tawiḍ deg lexla d aberkan, ad t-tɛelleḍ deg cckart n tseɣlelt, bac ad d-issufeɣ amurj-nni, wa t-tcelleḍ, wa s-tɛelleḍ lmelḥ, wa tɛawdeḍ ad t-terreḍ, wa t-tefseḍ deg tednit. Ad iqqar. Qqaren-as azemmur usqif. Yettwaččay. Ad ɣ-ssayini, yettmagga s nara taru taɣaṭ niɣ tafunast. Ttɛeddan-tt-id s uyefki n taɣaṭ niɣ s uyefki n tfunast. Ad s-tɛelleḍ timellalin, wa t-id-tessewweḍ, yettwaččay netta d ubazin. Yettwaččay. Mi ara d-yaweḍ lweqt lmunasaba n Remḍan niɣ n lɛid, ttɛeddan-tent-id timeqruṭin n ttmer. Ttmer s sskeṛ, wa s-tent-tuttlen deg sskeṛ. Sskeṛ mačči sskeṛ nneɣni n lqahwa. Wiya d iliɣman. Wiya d aɣrum n zzeɛter. Wayi d aɣrum n zzeɛter i yettmaga, wayi d aɣrum n yirden, wayi d aɣrum n temẓin, tiyi d timeṭluɛin. Tigi ttwaččayent s leḥcic d ifelfel. Tzemreḍ ad teččeḍ s unṭur. Tayini d tameṭluɛt n uferḥ i lqir. Xir yani mi ara d-yaweḍ lmunasaba n lɛid, ttɛeddan lḥelwa tayi lḥala, ttɛeddan timeqruṭin, ttɛeddan tameṭluɛt-ayi deg uferḥ i lqir. Tettmaga, ttɛeddan timcicin. Ibesṭuḥen, ssefraḥen ibesṭuḥen. Leḥwayeǧ-ayini, wayi d lemcelleḥ. Illa umṭur, illa lemcelleḥ. Wayi ad t-id-tawiḍ d azegzaw, wa t-id-tɛelleḍ akka s lmut, ad s-tɛelleḍ 40 imukan, wa t-id-tɛelleḍ deg yiɣed. Ad t-id-tɛelleḍ deg yiɣed ad iqqim ccher. Wa t-id-tekkseḍ, wa s-tɛelleḍ lmelḥ. Alma d ayen iwet lqanun-nni yella yesɛa normal. Wa d ičwič. Wayini d imermez. I yettmaga. Kif kif, yettcabah aṭemmin asemmaḍ, mi wayini yettmaga s uwren n temẓin. D zzit n Leqbayel. Tura leḥwayeǧ-ayini ntett-itent. Tura am tayini ntett-itt. Ar tura mazal ntett-itt. Mačči siwa lmunasaba i tt-ntett. Ntett-itt s lqahwa. Ntett-itt s lqahwa. Tiya nettḥibbi-tt i iṭuṭuḥen, nettɛeddal-asen, nessefraḥ-asen i ibesṭuḥen. Tiya deg Remḍan, nettɛeddal-itent-id s ccerba. Ur nettawi ara lxebz, ay Remḍan ur ttawin ara lxebz. Tetten tameṭluɛt, tetten aɣrum n yirden, aɣrum n temẓin. D ayen i tetten deg Remḍan. Iɣi-henna, ma ad idden lmeɣreb, ttruẓun s ifessasen, s iliɣman i ttruẓun. Widak ay tanya, nettɛeddan-tent i ssḥur. Am leḥwayeǧ-ayi, tzemreḍ ad tseḥḥareḍ s yis-sent, ad tesweḍ s yis-sent lqahwa. Ttmenniɣ-d yiwen ur itettu leḥwayeǧ n xir-laya. Xaṭer leḥwayeǧ-agi i ntetten xir-laya, ḥaǧa ṭabiɛi. Ḥwayeǧ i yellan tenfɛeḍ iman-ik. Mi leḥwayeǧ n tura, lɛebd ur yenfiɛ ara iman-is. Tura kul leḥwayeǧ n tura i ntett, ttsebbibent-aɣ-d ḥaca deg leḥwayeǧ. Xir-laya i sɛin lɛebad, ur sɛin ara lɛebad lkulun, ur sɛin ara lɛebad l'estomac. Xaṭer leḥwayeǧ-ayi akk ur xeddment ara leḥwayeǧ-ayi. Mi nekk d acu ad ttmenniɣ, yeɛni, i tura, ukan ufiɣ, ad d-rren akk leḥwayeǧ n xir-laya. Xaṭer llant tura, ur yelli ara ulac-ihent, yeɛni, bac ad d-iniɣ, ad tent-id-rren, wa ad tent-id-ixdem lɛebd. I ṣṣeḥḥa-ines, lɛali-ines, i leḥwayeǧ n ccbaḥa-is, ula ternuḍ. L'activité de l'association Asirem ass-ayi, donc, c'est une activité relative au patrimoine de la région n At Wertiran s umata. Aswa ayen yeɛnan učči, neɣ ayen yeɛnan akken qqaren le patrimoine immatériel, c'est-à-dire la poésie, isefra, tamedyazt, ainsi de suite. Donc, imḍebbren n l'association, neɣ iqeddacen n l'association Asirem, ɛerḍen i wakken ara d-ḥyun les traditions de la région n At Cbana. Ad sen-nini tanemmirt tameqqrant, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nekkini d Mass Saɛdi Sexri, d aselway n tiddukla Imdukal Umaṭun, d ayen deg tɣiwant n Icbana. Tiddukla Umaṭun, ṣafi ɛamayen aymi yettwakrey day au niveau la commune, au niveau n tɣiwant. Tameṭṭut taqbaylit, anda tella s yisem-is tettzuxxu, anda tedda tamagit yid-s ad teddu, taɣerma-nneɣ fell-as ay tebna. D tilemẓit fell-as ad neḥku, s taɣect-is ẓiḍen i tcennu, tettbin deg wudem-is leḥdaqa. Tamɣart tesselmed-aɣ asusru, ansayen akken ur ten-tettu, temla-yaɣ-d inzan d tmucuha. Tayemmat i ɣ-d-irebban s uḥulfu, weltma-tneɣ i ɣ-itekksen reffu, tameṭṭut d leḥmala-nni i nufa. Ɣas akken iɛreq-as wawal i yimru, ɣas ad s-yefk lḥeqq-is usefru, d ajgu, axxam fell-as i yebna. A tin i ɣ-d-irebban s tebɣest-is, a tin i ɣ-issuṭḍen taqbaylit-is, tefkiḍ anzi ar wedlis n tmusni. A tin yecban tamṛict s iǧeǧǧigen-is, a tin yecban tanufli s tummert-is, tefkiḍ anzi ar ucmummeḥ deg imi. A tin yecban taninna di zzin-is, a tin yecban lṭufan deg wul-is, tefkiḍ anzi ar titbirt n tlelli. A tin yecban tagurt s tideflawen-is, a tin yecban tafsut s tizzegzut-is, tefkiḍ anzi ar tafukt deg imi. A tin yecban tudert s iḥulfan-is, a tin yecban taftilt s tafat-is, tefkiḍ anzi ar wayyur n tziri. A tin i d-yudder Rebbi deg wawal-is, a tin yecna n unaẓur di tuɣac-is, tefkiḍ anzi ar tizlit n tayri. Ay ajrad i d-iḥuzan tamurt-iw, s isekkilen-ik ɣriɣ tamusni n ddunit-iw. Uɣalen-iyi d isekkilen deffir uzagur n tutlayt-iw. Qqareɣ-as tikwal ay aɛdaw n tmurt-iw. Tṣeffreḍ deg yimcendin am uccen deg uwḥuḥ uɣersiw. Ttwalin yimdanen i tmusni, ur ssaramen tadukli. Deg ulawen-nsen timessi tferreq timetti. Skaddben laṣel wakal i d-ǧǧan lejdud, i ɣ-d-ittaken lqut i ɣ-ijemɛen melmi nemmut. Ur ttḥezziben i uzekka, ur s-qqaren azekka d aẓekka. Allaɣ-nsen yerwi ɣef wayen i ɣ-inha fell-aɣ Rebbi d Nnbi. Melmi tmuqleḍ ɣur-sen d inuddamen, uḍan-nsen raḥen deg iɣeẓrawen. Ula d lwaldin-nsen deg yexxamen n yimɣaren, i yecban timesbaniyin ttemṭeyyaren. Nekkat-ihen s lemɛun, nehni ur ɛlimen. Nezzi-yasen s lemtul, nehni ur fhimen. Nesselmad-ihen di tmetti, nehni ur ttṣenniten. Ur ttraǧu deg yir ccetla, ad k-tgerrez lɣella. Xedmeɣ taswiɛt-ayi tlata yedlisen. Amezwaru d waya. Waya, Lunǧa. Aseggas 2004. 2004. Ssufeɣ-it-id l'UHCA. Wis sin d waya. Aseggas 2007, d waya d ammud isefra. Deg-s isefra, d kra n yinzan. Yeffeɣ-d 2007 ɣer l'UHCA. Wis tlata, waya taqubbit n tmucuha, d timucuha. Yeffeɣ-d ɣer les éditions Ḥiber, aseggas 2016. Nesɛa kra ixeddimen ara d-iffɣen ɣer zdat, ncallah, ma yella d taswiɛt-nsen ad d-nemmeslay fell-as. Usiɣ-d ad ɛawneɣ akka deg tezwilt-agi, ad nɛerref s lemwakel-nneɣ n At Wartiran. D ayen i yellan, lmwakel yeɛni i yellan traditionnel, meɛna ar ass-a mazal-ihent tteddunt ɣer ɣur-neɣ, mazal nttett-ihent, mazal nettḥibbi-hent. D ayen i nebɣa, nebɣa ad qqiment, dima lɛebd ad iqqim yessen-ihent, ad qqimen, ccɣel ad teddunt deg lǧil ɣer lǧil, ncallah, aya. Ad nebdu s ufṭir uqessul. Afṭir uqessul-aya d tifṭirin i henna, asma nɛel tifṭirin, nettḥibbi ad nɛel afṭir uqessul-aya, ccɣel ad tent-nemsel akkenni, ngezzem-ihent, neggar-ihent deg ccuyt, nili npripara-d yakan la sauce, ad tent-nger akken dinna, ad d-imag ufṭir uqessul-aya. Xdem-it s leɛṭes, neɣ llan wid ixeddmen même s jjilbant. Illa seksu d aryis-aya. Seksu d aryis, d ayen i nettɛeddal nnuba deg useggas, nettɛeddal-it deg umenzu n ṛṛbiɛ. Nettɛeddal-it s uderyis-aya, aderyis-aya d aẓar n teḥcict i yellan deg xilla n nnfeɛ i tezmert n bnadem. Ad t-nserkem deg waman-nni, ara nesfur akken fell-as lxeḍra d seksu. Wa nɛel timellalin i zdaxel n waman, i tanya ad rekment, bac ad nečč timellalin-nni, d ayen i yellan d nnfeɛ lɛali i tezmert. Anci nebɣa ndévelopper, anci nebɣa neẓra, anci nebɣa neddem-d sma deg l'internet neɣ les plats nniḍen. Mais les plats-ayi dima ttɣamayent d ayen i yellan, d les plats i yellan ttḥibbihent, d ayen nettwarebba-d fell-asent, d ayen i yellan lɛali. Tanya nettaf dima nekkni i yellan les plats-nneɣ nxeddem s leḥwayeǧ naturel, ḥaǧa i d-neddem akken tella, ad tt-nessew, tma dima d agla-nneɣ i yelhan i tezmert n bnadem, dima d agla-nneɣ i yeɛzizen fell-aneɣ. Usiɣ-d ass-ayini, à l'occasion nexdem leqdic-ayini, ad nehḍer f kra n lmwakel xedmen lejdud, i d-nekker fell-asen. Yeɛni nekki leḥqeɣ-d cwiya, leḥqeɣ ara f xilla. Mais ḥekkun-aɣ-d lejdud-nneɣ d acu i xeddmen, d acu i tetten, amek i ɛacen, xilla-ya. Donc, nekki dayi sɛiɣ rebɛa n les plats. Bon, deux plats ntettihent normal, tikli deg lqahwa. Nesɛa le plat tamezwarut, neqqar-as tarqiqt lmerqa. Tarqiqt lmerqa, tayini tettmaga s lmerqa, la sauce. Nxeddem-as lebṣel, xedmen-as ilmcan ifelfel, ilmcan n uṭuṭu. Xedmen-as tiskert, xedmen-as leɛṭes. Meɛruf xilla s lleft, tettwaččay s lleft. Ad tt-neddem, ad tt-nɛelleg, ad tt-nemsel, ad tt-nexdem, ad tt-nemsel, u ad tt-nsuff b ufraḥ. Après, ad tt-nfettet, u ad tt-nɛel la sauce-nni. Mi ara tt-nẓef, ad tt-ssersen, ad tt-ččen. Deuxième, d yiwet kif kif, d tarqiqt, mais tayi tettwaččay s yiɣi. Tettwaččay s yiɣi, tebɣiḍ agla n tɣaṭ, tebɣiḍ agla n tfunast. Xilla xilla s yiɣi n tɣaṭ i tetten. Am tayi, normal, ad tt-fetten, u ad s-ɛellen iɣi, ad tt-nẓef, ad tt-ssersen ad tt-ččen. Voilà. Nesɛa dayini afṭir, tefṭirin. Afṭir, wayi, isnin-t s yis n lqahwa. Xeddmen-tent deg Remḍan, ttseḥḥiren yis-sent. Afṭir nxeddem-it f bufraḥ, nesway-it f bufraḥ. Tidak-ayini swayen-tent deg zzit, qellun-tent deg zzit. Tani la wiki tetten afṭir, ad ddmen, ad t-fetteten d imerṣunen d ibesṭuḥen, u ad t-ɛellen deg tmeqlayt, u ad s-ɛellen ya sskeṛ neɣ tament taḥrurt, u ad t-ččen ɣer ssḥur. Parce que lɛali-t mliḥ i lkor. Même ur yesɛa l'arrière-goût, ma ad iẓum lɛebd ur yesɛa l'arrière-goût deg Remḍan. Kif kif, tifṭirin tetten-tent deg Remḍan, i ssḥur, toujours. Tiya d tifṭirin, ha-tt-ay. Wayi d afṭir, wayi yettmaga deg bufraḥ. Ad d-iniɣ d'abord merci i tyemmatin-nneɣ i ɣ-d-yeslemden les plats-ayi, u mazal xeddmen-ten, skanayent-aɣ-d, yeɛni amek ara neṭṭef nekkenti la génération-ayi, lǧil n tura, ad iṭṭef leɛwayed-nneɣ. U ad d-iniɣ akk i les femmes, yeɛni nekkni les femmes-nneɣ kabyles n At Wertiran mazal ṭṭfent deg leɛwayed. Presque ṭṭfent. Ulac axxam ahat akka-yini ad tkecmeḍ ulac deg-s les plats traditionnels. Mazal jusqu'à présent ttnawalen, xeddmen-tt normal, lḥemdullah, yeɛni jusqu'à présent mazal. Message ad d-iniɣ, ncallah, yal yiwet tessen les plats-ayini, ad tt-tessiy ad tt-tgardi, u ad sen-tt-id-tesken i lǧil-ayi d-ikkren akka-yini n tura, bac ad ngardi leɛwayed n lejdud-nneɣ. Usiɣ-d ad présentiɣ, niɣ ad d-sekneɣ les plats i ɣ-d-ǧǧan lejdud, mazal ar ass-ayini nxeddem-ihent. Zeg-sent sɛiɣ dayini qrib 11 n plats. Iwzan userkem-ayini d lḥaǧa yelhan s waṭas, lḥaǧa i ḥemmlen medden s waṭas, maca ulac-ihent tura deg tmurt-nneɣ. Ccɣel qlil-ihent ixeddmen. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli iwzan userkem-ayini d irden, ah neẓd qbel s tirt yirden. Wa sen-d-nexdem lmerqa-nsen, xilla i yessipurtayen mliḥ mliḥ s texsayt taḥrurt, maca win ur yesɛin ara taxsayt taḥrurt niɣ ad t-id-ixdem akken i yella lawan. Nxeddem-it-id daɣen s ubesbas i d-ngemmer deg berra, d ayen i yelhan s waṭas. Wagi qqaren-as iwzan userkem. Nesɛa daɣen taknift n lmerqa. Taknift n lmerqa mazal-itt ar ass-a nxeddem-itt, xilla medden i tt-iḥemmlen, nxeddem-itt aṭas aṭas i wiyak i yennehlaken, niɣ imuṭan, niɣ axaṭer d lḥaǧa i yesɛan azal i tezmert n umdan. Nxeddem-itt-id s iwzan ilemmasen, nqellu-tt qbel lwaḥid d tmellalin, nqellu-tt qbel deg zzit, ilaq ad teww qbel mliḥ mliḥ deg zzit, bac ad tt-nexdem deg lmerqa. Lmerqa-ines ilaq ad tili tewjed s leɛṭes, niɣ win i yesɛan tajilbant deg lawan n tjilbant, ad tt-id-ixdem s tjilbant. Tikurbabin n lbazin. Tikurbabin n lbazin, tanya, lhant aṭas aṭas, nxeddem-ihent mliḥ mliḥ i yimɣaren ur nesɛin ara aseṭṭu, akken i d-neqqar ikkes tuɣmas, niɣ i lṭufan mi ara d-yili d abesṭuḥ. Lḥaǧa yelhan s waṭas daɣen, nxeddem-ihent s tmellalin, lakked yiwzan yirden ilemmasen. Nesɛa daɣen afettet uɣrum. Afettet uɣrum d ayen i yelhan deg tmurt n Leqbayel s waṭas. Nekkni nebɣa ad d-nini belli afettet uɣrum ayini nettɛeddal-it-id mi ara ɣ-d-iciṭ uɣrum iqqim d aquran, yeɛni tamurt n Leqbayel ur teṭṭeggir ara lemwakel-is, awakken-nni ur t-id-teṭṭeyyir ara, tettaqqal fell-as. Nettɛeddal-as tanya lmerqa, tebɣiḍ ad s-txedmeḍ leɛṭes, tebɣiḍ ad s-txedmeḍ tajilbant, ad d-iffeɣ s lmerqa-ines. Imermez-ayini, xilla medden tanya ur t-id-xeddmen ara, yettwaxdam s yiwzan yirden. S tɛelleḍt ad s-tpripariḍ ciṭuḥ n lmerqa akka d tabesṭuḥt, zeg-s lebṣel akk d ṭumaṭic. Wa t-id-tqellbeḍ akken lwaḥid lmerqa-nni, ḥaca ma fukken-as waman, ad iṭṭef ɣ iman-is. Aṭemmin ucayaṭ-ayi xeddmen-t si zik, mi ara as-d-xedmen i nnafsa taknift, yettcaṭ-d ciṭuḥ n zzit deg tmeqlayt, tteddmen irden, iwzan yirden, xeddmen yis aṭemmin ucayaṭ. Iwzan-ayini rennun-asen ciṭuḥ n lemleḥ lakked d sskeṛ. Bulfaf xilla medden ur t-ixeddmen ara, maca ǧǧan-aɣ-t-id lejdud, ilaq ass-ayi ad t-id-nesseḥḍer. Yettcabah akka ciṭuḥ n yiwriqen, maca ccɣel yettmagga am akkenni d iles uzger akken i s-neqqar. Iɛerrek s uwren. Nesɛa daɣen biwriqen. Biwriqen-ayini yettcabah ciṭuḥ afṭir, maca biwriqen ileddi ɣef snat n lecqat. Yesɛa snat n lecqat. Ad iɛerrek tanya, wa s-iɛel yiwen, tamtunt n tmeṭluɛin, iniɣ tamtunt akken i s-neqqar nekkni. Akken daɣen ad ndewwer ɣer lǧiha-yini, ɣer tmeqruṭin ulemsir. Tiyaka-yini tanya mazal xeddmen-tent ar ass-ayini. Timeqruṭin-ayini d lḥaǧa yelhan i tezmert, lakked tezmert i umdan. Tcabahent ciṭuḥ deg uɛrak, akken i d-neqqar nekkni, bulfaf lakked biwriqen, maca tiyaka-yini xeddmen-tent deg ulemsir. Iwacu alemsir? Bac ad sent-id-ifk lkenna-nni n lḥemma, lakked ijebbed-as, axaṭer kan d alemsir yesɛa yiwet akken i s-neqqar nekkni, uwren, yesɛa awren, ijebbed aman-nni i tella teswahen tazwara, bacu ad tali. Mazal ar ass-a nxeddem-it, lesfenǧa-yini d ayen igerrzen s waṭas. Tebɣiḍ ad t-teččeḍ ɣer ssehra, tebɣiḍ ṣṣbeḥ mi ara tekkreḍ zik, tebɣiḍ akken i yebɣu yiwen ixdem-it. Lesfenǧ ssnen-t akkit medden, yettwaɛrak lwaḥid d tmettunt, ad iɛrek mliḥ. Normalement, akka-yini yekfa uḥebber. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ ɣef uzemmur umṭur. Azemmur umṭur ulac win ur t-issinen ara. Wayini amek i t-nxeddem? Mi ara negmer akkit azemmur, netteddem-it-id deg uzemmur-nni aneggaru, ilaq ad yili azemmur-ayi ad yili d amufay cwiya. Nesɛa daɣen azemmur lemcelleḥ. Azemmur lemcelleḥ d win ilhan s waṭas. Atan presque ur t-xeddmen ara akkit medden taggara-yi, axaṭer iwacu? Tura neqqel akk init ɣer lḥemman, mačči s isɣaren. Zik-nni xeddmen-t, axaṭer illa, akken i d-neqqar nekkni, iɣed. Iɣed-ayini ad ddmen, akken i d-neqqar nekkni, ad t-ssifen s uɣerbal. Iɣed-nni i d-iɣlin akkenni ikessar-nni, ad s-t-xedmen i wayini, i uzemmur. Ilaq ad yili uzemmur d azegzaw, d amufay, wa t-cellḥen akkit s lmus. Umbeɛd mi ara t-cellḥen s lmus, 15 n yum, nuni ad t-xeddmen akka s yiwet n tenzelt akka-yi, tcabeh tanzelt, ad t-ddewwiren, wa ṭṭalayen ɣer ɣur-s, ilaq ad tchanji la couleur. Netta la couleur-is tazwara-nni ad tili d taḥcacit, ilaq ad teqqel d taberkant. Mi ara tchanji la couleur-nni, 40 yum, netta ad iṭalay umdan amek i temmug la couleur uzemmur lemcelleḥ. Ahat idles-nneɣ ad yettwafreq merra deg tamiwin n ddunit. Wayini ɣef tfunast n igujilen, deg sin ɣer da, uraɣ ungal-ayini, ifuk, mazal kan ad fkeɣ i ubɛaḍ n tezrigin ad d-iffeɣ. Ungal-ayini, semmaɣ-as Tafsut d tinigit. D ungal i d-issawalen f yiwet teqsiṭ yeḍran s tidet di tallit-nni n tagrawla. Tadyant teḍra taggara n tefsut deg useggas 1958. Semmaɣ-as Tafsut d tinigit, acku tadyant teḍra deg tefsut. Ihi wwiɣ-d awal ɣef tefsut, tafsut n useggas-nni, mi i sseqsaɣ irgazen d tulawin amek i tella, wiyak i d-iḥkan merra fell-as, nnan-d temmug amzun d lemri, yal yiwen ar d-iṭṭilen ar lemri-nni, ad s-d-binen wussan-nni icebḥanen n tefsut, Tinewwarin fsant, imɣan ǧǧuǧgen, tiliwa ttazzalent, iɣezrawen ttregrugen d aman, ccfawat llan f usefrir yibawen, akked leqliɛ n tuga. Tamegra n yirden tella ɣef tbura, qrib d tamegra n yirden. Deg tefsut tanya, wwiɣ-d awal deg uḥric nniṭi, axaṭer ungal-agi deg-s 10 yeḥricen, wwiɣ-d awal ɣef tulawin, rriɣ-asent tajmilt i tulawin, ɣef zzyada n leqdic-nsent n yal ass, xeddment, ttreqqiɛent, berrzent, ttcebbiḥent ixxamen-nsent, rnant bennunt iqbac yemgaraden i useqdec n yal ass. Deg ungal-agi tanya, llan yeḥricen nniṭi, imi semmaɣ tikti n tmegḥal akked d iḍ ɣezzifen, tikti n tmegḥal, axaṭer di tallit-nni n tagrawla lɛesker, am tamiwin merra n tmurt n Leqbayel, iɛreḍ ad yessels imezdaɣ, ad sen-d-yefk sslaḥ akken ad xedmen i Fransa. Tazwara kukran, ur bɣin ara ad d-binen ddan d tama taxṣimt, meɛna taggara ddmen timegḥal-nni, asmi i fehmen, asmi i ɛelmen belli zemren timegḥal-nni ad tent-awin ad ffɣen yis-sent ɣer udrar. Fransa tefka-yasent timegḥal, ffɣen s tmegḥal-nni, lxuf yella ɣef imezdaɣ, axaṭer ur yeshil ara ɣef lɛesker n Fransa akken ad yessebleɛ taluft tin yecban takermust ur neqcir, imezdaɣ ugaden f isiɣ-nsen, ugaden f ixxamen-nsen, ugaden f dderya-nsen. Deg ungal-agi tanya, wwiɣ-d awal ɣef tmetti taqbaylit deg taddart-ayini n tmurt n Leqbayel, amek tella tudert di tallit-nni, ɣas d taswiɛt n tagrawla, imezdaɣ ddren tameḥqranit, ddren lbaṭel, ddren llaẓ, meɛna tudert tettkemmil deg tejmaɛt, imezdaɣ ferrun tilufa-nsen, ferrun iɣeblan-nsen s wawal, imezdaɣ tudert-nsen teqqen ɣer tfellaḥt, teqqen ɣer tyerza, teqqen ɣer tmegra, teqqen ɣer tterbiya n lmal. Ddessen tterbiya n lmal deg yiwen, d wayen imi neqqar nekkni ajemmaɛ, niɣ nnuba n lmal. Ihi, wwiɣ-d awal tanya deg ungal-ayini ɣef ujemmaɛ. Nekk d ṛṛayes n lǧemɛiyya n tiddukla n Ibtisama, i d-ibnan lmerkez imeɛḍar, d ayeg i Twertiran. Wass-agi nemlaqa d ayeg i Ccbana, yeɛni nemlaqa akk tidduklin i yellan deg la dayra n Twertiran, i yelhan d les catégories sociales akka défavorisées, am lyatim, agujil, am imaṭunen, imdukal umaṭun, am Asirem, Tafat, yeɛni nufa ass-agi ijmeɛ-aɣ-d, tjemɛem-aɣ-d kunwi, yeɛni ahl liɛlam, bac ad nemcawar deg ugar-nneɣ, akken imcawar n nnuba iɛeddan, tiddukla-agi n Twertiran, yeɛni xedment ccɣel i sbiṭar n Iɛerrasiyen, xedment ccɣel, dduklen mi tella tmessi deg Jmati, mazal ttemdukalen bac ad qablen akk lkawarit ṭṭabiɛiyya. Nekkni, ɛla kulli ḥal, ass-a neẓra-d belli Icbana, d tudrin i d-izzin akk di Icbana, sɛant lkafaat, ama deg lwacul i yellan deg lakul, ama deg lxalat, nečča lmakla-nsent ass-agi, seksu, tibuɛjajin, tikerbabin, ccliṭa, balak ttuɣ ayen nniḍen. Neẓra d acu i xeddmen irgazen, d acu i tefka tmurt-agi, deg lɛilm, deg lbaraka, d irgazen. Ass-agi neḥya-d di Twertiran, neḥya-d tamurt n lɛilm, tamurt Aẓru Yeflan. L'école, wayi lmerkez imeɛḍar, deg-s waḥed qrib 90 lwacul, yeɛni deg 6 snin alma 18 sna, yeqqaren, llant les classes pour toutes les activités. Tella une classification, nettṣennif, yeɛni, imeɛḍar, Premièrement, ɛla ḥsab d acu leɛḍer i yesɛa, trisomie, niɣ autiste, niɣ handicap léger, et cetera. Taniya, nettṣennif-ihen ɛla ḥsab lqudra-nsen. Zemren ad xedmen neɣ ur zmiren ara. Ma d wiyan izemren ad xedmen, on les oriente ɣer la ferme, nesɛa la ferme s lqanun-is, s les moyens-ines, s l'encadrement-ines, s l'administration-ines. Wiyan ur zmiren ad xedmen, nettarra-hen ɣer foyer de vie, qqaren-as Dar Bilal. Llan qrib ad awḍen 200. Wiya ur zmiren ad xedmen, nettawi-hen une fois, deux fois par semaine. Nesɛedday-asen ass, yeɛni bac ad buḥran, bac ad kksen lxiq, bac ad nessenqes cwiya la charge n les familles. U tani, on a d'autres espaces. Nesɛa un club sportif, qqaren-as النادي الرياضي لابتسامة، إلى غير ذلك. Donc, Ibtisama tejmeɛ-d imeɛḍuren, yeɛni rebɛa lbaladiyat n ddayra n Bni Wertilan. Lemɛawna, ttilin-d lemɛawna n yirgazen, lxalat, les communes akkit. Les communes ttɛawanent s wayen mi zemrent, yeɛni nettraǧu tura bac, yeɛni ddewla, yeɛni السلطة المركزية, bac ad tesṭil ɣer les centres-ayi i yellan seddaw-nsent lǧemɛiyat. Elles font un beau travail. Yeɛni, aqcic ma yeffeɣ-d ssayi deg Ibtisama matalan, niɣ deg centre n l'association, sawa deg Ɣerdaya, niɣ deg Tlemsan, niɣ laxer, il a des possibilités. Donc on demande au pouvoir public bac ad ɣ-d-fken, yeɛni, lemɛawna bac ad nexdem lmuhimma-nneɣ akken i ilaq lḥal.